Zoo nkauj tshaj plaws nyob peb teb chaws Nplog no yom. Yog li tias leej twg tsis tau tuaj txog tsis tau pom txhob maj tuag na. Uas leej twg xav tuaj los mus muab kuv tus npawb faj rau rau nej sawv daws na. Ces kuv tus npawb yog 5525 na, xoom ob xoom tom qab na. Ces kuv coj nej saib qhov chaw kuv yuav teeb cov tuj thiab cov niag chaw noj mov los hab noj mov a has no na yom. Kuv teeb rau sab tim no na. Cov ua roj hav zoov no tim no na, kuv teeb cov tuj no rau tim no. Ho kuv coj nej los saib kiag tus dej na yom, tus dej os, tsis tau muaj leej twg tuaj txog li. Qhov no kuv tuaj yuav, tub txawj kuv tuaj txog kiag xwb, tsis tau muaj leej twg tuaj li. Kuv saib, coj nej mus saib kiag kuv tus dej na, tus dej no tus tsis tau muaj leej twg tuaj txog, tsis tau muaj leej twg da li. Cas tiam sis muaj ib tug nyuam no tuaj da hauv lawm na. Cas tiam sis muaj ib tug nyuam no tuaj da hauv lawm na. Tus hauv no tuaj txog kiag, qhov tuaj txog kiag puag ta no kuv qhov pom xwb na. Qhov laj no kuv muab ua qhov chaw da dej ho saud kuv yug cov pas xab lam thiab cov pas vas na. Kuv yuav yug kom muaj neeg kab tuaj da dej no li os. Tab sis kuv laj no kuv xav tias kuv muab ua chaw da dej na, kuv yeej tau kuv yug pas xab lam no lawm. Yog tias leej twg xav tuaj qab noog kuv los, noog kuv los, noog kuv los, los li, los li, los li, yog tias xav los ua si rau teb chaws Nplog no tsis muaj chaw ua si na, tus tau kuv sau ne. Ua tsaug ntau.